Siamai, mae'n hyn 8 munud I 11 o gloch yn y bore, dydd Iau, y 12 o mis Aws 2021. Yn y recordiad yma, dyn eisiau I drafod am y swyddogaeth roeddwn ni'n yn ei ceisio I datblygu ar gyfer y cyflestro I adnewyddu y data yn rhyw ystorfa Shopify oddi wrth rhyw app Shopify, achos pan mae rhyw cwsmer yn prynu rhywbeth oddi wrth rhyw ystorfa neu siop Shopify ar y wefan, os ydy'r cynhyrchiad wedi ei nwyddresrwydd gyda Shopify, fydd y gyfamsyn o'r maint o'r cynhyrchiad hwn yn ei ddydynwyd neu lleihawyd gyda'r Shopify. Felly, y swyddogaeth o'r ni'n eisiau I datblygu trwy'r encodio yn PHP oedd os ydy'r cynhyrchiad hwn yn cynnwys cynhyrchiad eraill wedi wrth yr un ystorfa neu siop. Dwi'n eisiau am maint ei cyfamsyn I fod yn ddydynwyd neu leihawyd hefyd yn yr un fodd. Yn gyntaf, y syniad oedd I ddibynnu ar yr bachau wefan neu webhooks oddi wrth Shopify I galw am yr app pan mae unrhyw un o'r swg cynhyrchiad yn cael ei brynwyd, ac wedyn ar gyfer yr app I wneud yr amcan gyfrifo I dod o hyd o'r gyfamsym cywir ar gyfer pob un cynhyrchiad yn y swg cynhyrchiad wedi y dydyniadau ar gyfer pob un cynhyrchiad yn y pryniad, ac wedyn wedi'r gyfamsymiau wedi I amcan gyfrifwyd I adnewyddu y gyfamsymiau ar gyfer pob un cynhyrchiad yn y nwyddreswr yn y ystorfa neu siop Shopify. Felly, dablygais y cod tarddiad I wneud y swyddogaeth hynny, ond pan gael y cod yr app Shopify I danfon y data iddo fe, sef y gyfamsymiau newydd wedi ar gyfer pob un o'r cynhyrchiadau, derbyniodd y cod oddi wrth yr ateb Shopify yn dweud yr roedd y cyfrinach aer anghywer neu'r tocyn diogelwch am ryfydd, ond gwiriais I yr roedd yr cyfrinach aer a'r tocyn diogelwch yn gywir, achos llwyddais I rhedeg yr un cod tarddiad trwy'r porwr. Trwy hynny, sylweddolais I roedd yr app Shopify yn defnyddio yr adeiladaeth o'r porwr I wneud neu berfformio swyddogaeth diogelwchedig a'n uchod i'r swyddogaeth gyffredinol o'r app yn ei gyfathrebu gyda'r Shopify. Felly, trwy'r app gyffredinol I gyfathrebu gyda'r Shopify, roedd yn angenrheidiol I wneud popeth drwy'r porwr, ond fan hon cyflwynodd yn hawster newydd, achos dwi ddim yn eisiau y sefyllfa I digwydd lle mae'r cwsmer yn prynu rhyw swbcynhyrchiad heb y defnyddio'r app I nid yn defnyddio yr app hyd at un wythnos yn hwyrach ar gyfer rheswm o gwyliau enghraifft, ac yn canlyniad o hynny ar gyfer y gyfamsymau o'r cynhyrchiadau tethnosol yn yr nwyddreswr yn yr ystorfa I fod yn anghywir am wythnos, ac wedyn yn canlyniad o hynny I arwain at y sefyllfa peryglus o'r cynhyrchiad wedi ei rhedeg mas. Felly, sut I datrys y broblem hwn? Wel, treulais I achedig o amser yn archwilio am datrysiad ar y rhyngrwyd, a llwyddais I darchymfod adeiladau newydd ar gyfer cyfrebiad gyda'r app Shopify sydd yn galw Basic Shopify app. Felly, beth yn cwmws yw Basic Shopify app? Wel, mae'n llyfrgell o cod neu dosbarthiau sydd yn galluogi yr cymwysiad I gyfrebu gyda'r app Shopify. Felly, mae'n gyda fe yr holl adeiladau o diogelwch sydd yn hollbwysig ar gyfer cyfrebiad gyda'r app Shopify I ymdrin ar prosesau sydd yn hollbwysig ar gyfer y cynnal o'r safon uwch o diogelwch. Yn geiriau eraill, mae'n cynnig yr un safon o diogelwch fel yr adeiladau sydd ar gael gyda'r porwr yr rhyngrwyd. Felly, I gyfathrebu gyda'r app Shopify heb yn defnyddio y porwr, heb yr defnyddio'r enghraifft I dod yn ôl oddi wrth ei gwyliau I llofnodi I mewn i'r app I agor yr app yna porwr, ac wedyn I gychwyn yr alwydau am yr app Shopify I danfon yr cyfansymiau o'r cynhyrchiadau yn y nwyddreswr i'r ystorfa Shopify. I wneud hynny heb y defnyddiad o'r porwr, mae'n angenrheidiol i'r app I defnyddio dosbarthiau neu ddysrychau yn y cod yn y llyfrgell o'r Basic Shopify app I wneud yr galwydau app hyn. Felly, os nac ydy yr app yn rhedeg yn y porwr, sut y mae yr app yn rhedeg? Wel, yr app yn rhedeg yn unig fel proses gyffredinol ar yr gweinydd wefan I fod yn fanwl fel proses sydd yn ei prosesu gyda'r proses PHP, achos mae'r app yn ei ysgrifenwyd yn yr iaith rhaglenni PHP. Ond wedyn, yr ail cwestiwn sydd yn codi yw, os nad yw yr defnyddiwr yn llofnodi I mewn I defnyddio y porwr gyda'r app yno fe, beth sydd yn galw yr app sydd yn rhedeg fel proses I dechrau? Wel, ar yr gweinydd wefan, mae'r rhywbeth sydd yn galw cron.
cron tab yn arferol mae'n unig fel ASCII sydd yn unig rhywun fel rheoliwr gweinydd wefan a'n gallu ei olygu yn pob llinell ar y fal hwnnw. Mae'r penodiadau ar gyfer amserau i rhedeg gorchymyn ar un llinell fel amserau, ac mae'r amserau yn ei penodwyd yn fformat rheolaidd ac arbennig hefyd, sef yn 5 colofn o'r funud, awr, dydd, mis, wythnos gwahanwyd gyda'r bylchau. Felly, os ydych chi'n eisiau i rhedeg y gorchymyn ar un llinell bob munud, mae angen y penodiad amser i fod sernig, sef 5 sernig. Os ydych chi'n eisiau y gorchymyn i rhedeg bob 5 munud, mae angen y penodiad amser i fod sernig blaen slaes neu ymranwyd gyda'r 5 sernig. Os ydych chi'n eisiau y gorchymyn i rhedeg dwywaith bob awr, 10 munud i a 10 munud wedi yr awr, rhwng 9 o'r gloch yn y bore a'r 6 o'r gloch yn yr hwyr, yn y misoedd haf yn unig, sef Mehefin, Gorffennaf ac Awst, ac nid yn y penwythnos. Felly, byddai penodiad i fod 10 a talnod 50, bwch neu gwaglau 9 cysylltnod 18, bwch neu gwaglau 6 a talnod 7 a talnod 8, wedyn bwch neu gwaglau serenig, bwch neu gwaglau 1 cysylltnod 5. Byddai gorchymyn i fod rhywbeth fel PHP, bwch neu gwaglau, wedyn yr enw ffeil, y cod tarddiad gyda'r llwybr gyfan, ac hefyd yn y cod tarddiad. Oherwydd mae'n ein galw oddi wrth y cron tab yn ytrach na'r poriwr, mae'n angen i penodi neu datganu y llwybr o'r ffolder rhededig yn ei ffurf cyflawn, ac wedyn i newid y ffolder rhededig iddo fe trwy'r gorchymyn neu alwydd air yn PHP, chydir neu CHDYR neu change dir yn Saesnig i'r ffolder rhededig gyda'r enw llwybr cyflawn. Mae'r cron tab sydd yn galw yr app sydd yn cychwyn fel proses yn y gweinydd wefan heb y poriwr, ac wedyn trwy'r is-adeiladedd o'r llyfrgell cod basic Shopify API, mae'n gallu i cyfathrebu gyda'r API Shopify i danfon iddo fe data cywir neu cyfansymiau cywir ar gyfer is-gynghyrchiadau i arbed y defnyddiwr app i lofnodi i mewn app yn y browser i wneud un peth, neu os yn angen byddai y cyfansymiau o'r is-gynghyrchiadau yn newydd rhestr yn mas o dyddiad neu anghywer. Ynglyn at is-adeiledd o'r basic Shopify API, mae'n dibynnu ar is-adeiledd o llyfrgell cod arall sydd yn galw guzzle. Mae'r llyfrgell guzzle sydd yn cynnig is-adeiledd ar gyfer cyfathrebiad trwy'r HTTP. I osodi llyfrgelloedd basic Shopify API a guzzle ar fy nghyfrifiadur datblygiad, roedd angen i mi yn gyntaf i osodi meddalwedd rheoliwr SYPI sydd yn galw Composer. Mae'r datblygwyr ar gyfer codau tarddiad agored basic Shopify API a guzzle yn rhyddhau ei cod tarddiad trwy'r rheoliwr SYPI hwn i osgoi trafethion camweddau ac amryfyseddau sydd yn gallu codi oddi wrth fersiwn anghywer o pob ffail yn is-adeiladedd mor gymleth fel basic Shopify API a guzzle. Mae'r datblygwyr o'r llyfrgelloedd hyn yn rhyddhau ei codiau trwy'r ei feceni ar gyfer Composer ar gyfer terfyn defnyddiwr neu terfyn datblygwr i defnyddio ei llyfrgelloedd. Mae angen iddyn nhw i gosodi yn gyntaf meddalwedd Composer ar ei cyfrifiadur datblygiad, ac wedyn i rhedeg gorchymyn ar gyfer Composer ar llinell gorchymyn ar terfynell ar cyfrifiadur. Enghraifft yn Windows, mae'n unig angen i pwyso ar y botwm start ac wedyn i teipio CMD, wedyn pwyso ar botwm dodi i dod o hyd o'r llinell gorchymyn. Wedi hynny, mae'n angen i osodi llyfrgell cod guzzle yn gyntaf trwy'r Composer, oherwydd mae'r hynny yn fwy sylfaenol na'r basic Shopify API, ac wedi gosodi llyfrgell guzzle, mae'n angen hefyd i defnyddio Composer i osodi llyfrgell basic Shopify API. Wedyn, mae angen i cyd-gyffori codiau ar gyfer Composer ac hefyd ar gyfer basic Shopify API i defnyddio dosbarthau neu gorsyllau basic Shopify API yn app sydd yn ei galw oddi wrth y cron tab i achiogi app i gyfathrebu gyda'r API Shopify i danfon data o'r gyfamsymiau cywir ar gyfer is-gynghyrchiad hyd at newydd rhestr yn ystorfa Shopify. Wedyn mae'r cwestiwn yn codi os roedd angen i mi i osodi feddalwedd Composer sydd rheoliwr SYPI ar fy cyfrifiadur datblygiad, oherwydd nad oedd fy nghyfrifiadur datblygiad y gweinydd wefan sydd yn rhedeg app i gyfathrebu gyda'r API Shopify, a oedd angen i mi i osodi feddalwedd Composer hefyd ar gyfrifiadur sydd gweinydd wefan. Yr ateb yw nag yw. Fel datblygwr, fi'n unig yn angen i osodi
composer ar fy nghyfrifiadur datblygiad ac wedyn i rhedeg y composer i gosodi y llyfrgelloedd yn gyntaf guzzle ac wedyn basic Shopify API. Mae'r swyddogaeth feddywedd composer i drefnu y dau llyfrgell gyda ei gilydd ar fy'r gyfrifiadur datblygiad i alluogi fi i defnyddio ac i galw ar y ffwythiannau ac hefyd y dosbarthiau sydd yn y fersiynau cywir ac wedyn gwneud hynny wedi datblygu y cod tardiad ar fy nghyfrifiadur datblygiad. Dwi'n yn gallu yn unig i'ch llwyddo yr cod sef y llyfrgelloedd guzzle a basic Shopify API ac hefyd y cod tardiad ar gyfer yr app i'r gweinydd wefan heb y feddywedd composer ac y fyddai hynny yn gweithio oherwydd roedd yr feddywedd composer wedi drefnu y llyfrgelloedd yn gywir gyda'i gilydd ar fy gyfrifiadur datblygiad. Wedyn roedd ni'n llwyddiannus i gydgyffori yr galwadau ar gyfer yr API Shopify yn y cod tardiad sydd yn ei bryn oddi wrth y cron tab ac roedd yr app hwn heb y poriwr yn llwyddiannus yn arnewyddu y data ar gyfer yr nwydd rhestr yn yr ystorfa yn Shopify. Dyma yr hanesyn o sut oedd yr anhawster yma yn cael ei datblygiad ac hefyd dros olwg a chyflwyniad i'r llyfrgell cod ar gyfer PHP sef guzzle a basic Shopify API ac hefyd rheoliwr sypiau neu pecyn neu PHP composer. Diolch am eich gwrando am y recordiad hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.